Santiago leva un ano agardando por unha consulta de oftalmoloxía. Joaquín, 9 meses por unha consulta por unha anxina de peito. Fartos de enfrontarse a situacións como estas, este grupo de afectados decidiu impulsar unha plataforma para denunciar as longas listaxes de agarda na sanidade pública. Esta mañá reuníronse por primeira vez en Vilagarcía coa intención de loitar contra o que consideran unha inxustiza. Empezamos a movernos un poco, nos hemos empezado a juntar algunas personas y hemos llegado a la conclusión de que a ver si podemos encontrar un apoyo total y absoluto en cuanto a la formación de una asociación, plataforma, llámese como quiera, de los afectados de que tenemos. Ese colectivo vai agora camiño de facerse realidade. Hoxe mantiveron un encontro aberto no que analizaron a creación duns estatutos e debateron sobre a súa denominación definitiva. Fan un chamamento á implicación de toda a sociedade. Explican que o problema das listas de espera é unha cuestión que afecta a todo o mundo. Somos personas que hablamos de unas listas de espera donde estamos ya incluidos pero, y perdón, vosotros podéis estar. O sea, nosotros pensamos para toda la gente, desde el recién nacido hasta el que va a fallecer a los 150 años. No colectivo agradecen o interese amosado polo Concello de Vilagarcía. Tiveron xa dúas xuntanzas co goberno local e hoxe puideron reunirse no Auditorio Municipal. Iso sí, cargan contra a Xunta polo seu desleixo e denuncian que a sanidade pública galega está nun dos seus peores momentos. En estos momentos mal, honradamente mal. Yo vengo de una comunidad donde, voy a personalizar, ¿eh? En su día a mí me operó un urólogo de un cáncer de próstata. Yo tengo que pasar mis revisiones y yo me encuentro que tengo un problema con la orina. Yo he intentado ir a urología y no lo consigo. ¿Por qué? Porque estoy en lista de espera. Na plataforma queren tamén recoñecer a implicación persoal do deputado socialista Julio Torrado. Vilagarcía anunciou que porá en contacto este grupo de afectados cunha plataforma semellante que xa está en marcha en Santiago.